Mathais tshooj 15, cov yawg koob tej lus qhia. Tom qab ntawd muaj cov Falixais thiab cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai qee leej tuaj nram lub nroog Yeluxalees tuaj cuag Yexus thiab nug hais tias, Ua li cas koj cov thwj tim tsis ua raws li tej kev cai uas peb cov yawg koob ib txwm qhia rau peb? Koj cov thwj tim tsis xub ntxuav tes raws li kev cai tso mam li noj mov. Yexus teb hais tias, Ua li cas nej ua raws li tej kev cai, tiam sis nej tsis ua raws li Vajtswv txoj lus qhia? Vajtswv hais tias, Koj yuav tsum hwm koj niam koj txiv, thiab hais tias, Yog leej twg cem nws niam nws txiv, yuav tsum muab tus ntawd tua pov tseg. Tiam sis nej qhia hais tias, Yog leej twg muaj ib yam dab tsi uas yuav pab tau nws niam nws txiv, tiam sis nws hais tias, Kuv twb muab rau Vajtswv lawm, tsis tas tus ntawd yuav hwm nws niam hwm nws txiv lawm. Qhov uas nej ua li tej kev cai no, yog nej ua saib tsis taus Vajtswv txoj lus. Cov neeg ntsiag muag ncaj siab nkhaus, qhov uas Yaxayas tus uas cev Vajtswv lus tau hais txog nej yeej muaj tseeb tiag. Vajtswv hais tias, Cov neeg no lub qhov ncauj hwm kuv, tiam sis lawv lub siab tsis npuab kuv. Qhov uas lawv pe hawm kuv tsis muaj nqis li, rau qhov lawv muab neeg tej kev cai los qhia ib yam li tej kev cai ntawd yog kuv tej kev cai, yam uas ua rau neeg ua txhaum. Yexus hu cov neeg coob coob ntawd los cuag nws, thiab nws hais rau lawv hais tias, Nej ua tib zoo mloog kuv hais, nej thiaj to taub. Tsis yog yam uas mus rau hauv neeg lub qhov ncauj ua rau neeg ua txhaum, tiam sis yog tej uas tawm hauv neeg lub qhov ncauj los thiaj ua rau neeg ua txhaum xwb. Thaum ntawd cov thwj tim los hais rau Yexus hais tias, Koj tsis paub hais tias tej lus uas koj hais ntawd ua rau cov Falixais chim kawg li los? Yexus teb hais tias, Txhua tsob ntoo uas tsis yog kuv Txiv tus uas nyob saum ntuj cog, yuav muab rho huv tib si pov tseg. Puam chawj lawv, lawv yog cov thawj coj uas coj cov dig muag. Yog ib tug dig muag coj ib tug dig muag kev, ces nkawd yeej yuav poob qhov xwb. Petus hais tias, Thov koj txhais zaj lus piv txwv no rau peb. Yexus teb cov thwj tim hais tias, Nej tseem tsis to taub li lawv cov ntawd thiab los? Nej tsis paub hais tias yam uas mus ntawm neeg lub qhov ncauj mus rau hauv neeg lub plab, yam ntawd tawm dhau lawm xwb. Tiam sis tej lus uas neeg lub qhov ncauj hais yog tawm hauv neeg lub siab los. Tej lus ntawd ua rau neeg ua txhaum, rau qhov yam uas tawm hauv neeg lub siab los ua rau neeg ua phem, tua neeg, deev luag poj niam, luag txiv, ua kev nkauj kev nraug, ua tub sab, hais lus dag thiab rhuav lwm tus ntsej muag. Tej no yeej ua rau neeg ua txhaum, tiam sis qhov uas tsis ntxuav tes mam li noj mov yeej tsis ua rau neeg ua txhaum. Tus poj niam Ka na-as kev ntseeg. Yexus tawm qhov ntawd mus rau pem cheeb tsam uas ze lub nroog Tiles thiab lub nroog Xidoos. Muaj ib tug poj niam uas yog neeg Ka na-as nyob hauv cheeb tsam ntawd tuaj cuag Yexus thiab thov hais tias, Daviv tus tub, thov koj hlub kuv, kuv tus ntxhais raug dab ua rau nws txom nyem kawg li. Tiam sis Yexus tsis teb tus poj niam ntawd ib los li. Yexus cov thwj tim los cuag Yexus thiab hais tias, Koj kom nws khiav mus, rau qhov nws pheej raws peb qab thiab quaj thov li ntawd. Yexus teb hais tias, Vajtswv tsuas txib kuv los nrhiav cov Yixalayees uas yog pab yaj uas ploj lawm xwb. Thaum tus poj niam hnov li ntawd, nws txawm los txhos caug ntua ntawm Yexus ko taw thiab thov hais tias, Tus Tswv, thov koj pab kuv. Yexus teb hais tias, Tsis tsim nyog muab me nyuam tej mov pov rau tej dev noj. Tus poj niam ntawd teb hais tias, Yog los mas, tus Tswv, tiam sis txawm yog tej dev los tseem tau noj tej mov seem uas poob saum tus Tswv lub rooj los thiab. Yexus teb tus poj niam ntawd hais tias, Koj yog ib tug poj niam uas muaj kev ntseeg heev, koj yeej yuav tau raws li koj thov. Ces lub sij hawm ntawd nws tus ntxhais txawm zoo lawm. Yexus kho ntau leej. Yexus tawm qhov ntawd rov los thiab taug ntug hiav txwv Kalilais mus rau pem roob thiab zaum. Muaj neeg coob coob tuaj cuag nws, lawv coj tej neeg uas qhuav tes qhuav taw, dig muag, ceg tawv, hais tsis taus lus, thiab cov neeg uas muaj mob ntau leej tuaj tso rau ntawm Yexus ko taw, thiab Yexus kho lawv txhua tus zoo huv tib si. Thaum cov neeg sawv daws pom cov neeg uas hais tsis taus lus hais tau lus, tej neeg ceg tawv zoo, tej neeg qhuav tes qhuav taw mus tau kev, thiab tej neeg dig muag pom kev lawm, ces sawv daws xav tsis thoob thiab ua cov Yixalayees tus Vajtswv tsaug. Yexus pub mov rau 4000 leej noj. Yexus hu cov thwj tim los cuag nws thiab hais rau lawv hais tias, Kuv hlub cov neeg no, vim lawv tuaj nrog kuv nyob tau peb hnub thiab nim no lawv tsis muaj dab tsi noj lawm. Kuv tsis xav cia lawv yoo tshaib plab li ntawd mus tsev, nyob tsam lawv tsaus muag ntog tom tej kev. Cov thwj tim nug Yexus hais tias, Ntawm no yog roob muaj sab qhua xwb, peb yuav mus nrhiav mov qhov twg los kom txaus cov neeg no noj? Yexus nug cov thwj tim hais tias, Nej muaj pes tsawg lub ncuav? Lawv teb hais tias, Peb muaj xya lub ncuav thiab ob peb tug ntses me me xwb. Yexus hais kom sawv daws zaum hauv av, ces nws txawm muab xya lub ncuav thiab cov ntses ntawd los ua Vajtswv tsaug thiab muab ntais cev rau cov thwj tim, cov thwj tim coj mus faib rau sawv daws noj. Txhua tus puav leej tau noj tsau huv tib si. Cov thwj tim mus sau cov ncuav seem uas sawv daws noj tsis tas tau xya tawb puv nkaus. Cov neeg uas noj mov, cov txiv neej muaj 4000 leej, tsis suav cov poj niam thiab me nyuam. Thaum Yexus kom sawv daws rov mus tsev tas lawm, Yexus txawm nce nkoj mus rau tim cheeb tsam Makhadas lawm.